Үөһээ Бүлүү Боотулутааҕы Григорий Поскачин аатынан библиотекаҕа сүүрбэһис үйэ сүдү киһитэ Никон Васильев, Никон ойуун олоҕун ураты дьарыгын кэпсиир быыстапка турда. Тэрээһин ис хоһоонун Анна Герасимова сырдатар. Үйэҕэ биирдэ төрөөн үөскээн ааһар үгүс киһи үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт Ниган барахсаны Боотуутун дьоно киэн тутта кэпсииллэр. Бу быйыл тахсыбыт Светлана Гаврильевна Боескарова кинигэтигэр Николай Афанасьевич Герасимов Айталын туһунан кинигэтигэр биһиги биллибит Николай Афанасьевич оҕо сылдьан улаханнык ыалдьан баран бу Никон оҕонньорго эмтэнэн киһи буолбутун. Онтон Михаил Петрович Алексеев Дапсы бу ытык өбүгэ олоҕор диэн кинигэтигэр эмиэ бу Никон кырдьаҕаска эмтэнэн киһи буолбутун махталлаахтык хоһоонунан хоһуйбута. Библиотекаҕа оскуола үөрэнээччилэрэ аудитория таһынааҕы үөрэххэ түмсэннэр, дьоһуннаахтык туттан чинчийэр үлэҕэ үөрэнэллэр. Кинигэ уларсар, ааҕар дьоҥҥо анаан оскуола үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ кэлэн, быыстапка ис хоһоонун билиһиннэрэр, кэпсиир үтүө үгэстээхтэр эбит. Кини бу уруһуйу маслянай красканнан хартыына оҥорбута, цифровой аппаратына түһэрэн бэчээттэппитэ. Бэчээттэтэн баран көрбүтүгэр суох сардаҥалар тахсан кэлбиттэрэ. Ини-бии Бояскаровтар утумнарын салҕаан үгүс көлүөнэ ыччаты билиигэ-көрүүгэ угуйбут Степан Тимофеевич Бояскаров саха улуу отоһута, эмчитэ Никон туһунан матырыйааллары хомуйан төрдүс кинигэтин бэчээттэтэн бар дьонугар күндү бэлэх оҥордо. Бу кинигэ барыта биир киһиэхэ биирдии киһиэхэ барыта баар буолбат. Ороххо бастакы баар буолуо, ороххо үһүс буолуо, ороххо иккис буолуо. Ол иһин барытыттан таҥан бу көстүбэт күүс кистэлэҥэ диэн кинигэ Тибиэр куоракка 6 тыһыынча экземплярынан бэчээттэтэн таһаардылар. Дьэ, ити курдук, саха норуотугар киэҥник биллэр Никон Васильев үөскээн олорон ааспытын туһунан дойдутун дьоно үтүө өйдөбүллэрин үйэтитэллэрэ, киэн туттан кэпсииллэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕанар. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.